My people, my people, my country people, wahala dey o. Yes, there's problem. Yul Edochie and Judy Austin, they don enter one chance. They don enter one chance for our beautiful Queen May hand. They enter wetin they call one chance. They no understand how things work. Yo, yo, yo. E be like say you forget say you dey for Lagos. Only one phone call. You go know say khaki and leather difference dey. One phone call, you go know the difference. Because you no know the difference. My people, make una listen to wetin happen. Tomorrow na court. May sue Yo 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 and Judy Ekwensu. It's no longer in news. But something strange and weird is happening. Na wow. Nothing person no dey see for these people hand o. It's a very big thing. But listen. Yo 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 and Judy Ekwensu intentionally enter Lagos because of our beautiful Queen May. Yo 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 and Judy Ekwensu intentionally enter Lagos because of May. Yul Edochie. Na make dem enter. As they reach, they send their agents to May house. They send their agent again to our beautiful Queen May house. It is a May no go know. May wey don warn everybody say come. Anybody wey come here for weekend, no be me send am. Monday to Friday, our parcel dey come, we dey expect people dey carry load dey comot. But you see Saturday weekend, put your eye for ground, shine your eye. You go see am say these people, they don come again. They be wayoris, and we go catch them. True, true. Yul Edochie and Judy Austin dey do everything possible to enter mansion. They dey find dem take throw juju for that house. They dey find dem take do everything possible to enter that house. They want to use the style wey they first use before take come. They no know say this time around e no go work. This time e no go work. People don know una already. Arrangement don make for ground already. Say anybody wey do anyhow, the person will do gini, he will see anyhow. My people, I go tell una wetin happen. My country people, Yo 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 and Judy Ekwensu want to take a risk. Agadi nwanyi na baby, agadi nwanyi na baby. The one wey abandon his husband and children to follow cassava. Na im matter, na im be this. E dey do everything by power to make sure say they bring May down, so that when they go to court tomorrow, May cannot talk. This one, they come with their full chest. They bring parcel, say they wan give May. They wear normal cloth like a letter. They pretend to be a client. No be say they dey hide their face. No. He waka go staircase. He waka go gate with his face. He tell the security say, "Enter and call May for me." Like in a commanding tone. "Enter and call May for me." He and Yoyoyo stand for gate. No be say they wear cloth or they cover face or they wear face cap. No, they show their face. The security man look am. He say, "Madam dey sleep." They tell the man again, "Enter and call May for me. Tell am say Yoyoyo and Jude Ekwensu want to see am. And tell am say we dey for front of gate." Na security man say, "No, I no go fit tell am. Una name no dey dey book. I know you, oga. Dem warn you many, many times not to come here." Whether he put juju for mouth o, I no know. He tell the boy again, "Go in there, call madam to see me." Now, the authority wey he put for mouth, the audacity wey e dey for mouth, wetin he dey talk, e be like say he carry juju. If you ask me. E be like say he carry juju. Because to be honest, the boy actually get up. He go call May. So when he call May, May come. He dey for sitting room, say, "What you dey find here?" Say, "Madam, a man and a woman, they say they wan see you. They dey for outside gate." Na him May tell am say, "A man and woman wan see me outside gate. Wetin be their name?" Say, "Madam, you know them o." He say, "It's Yul Edochie and Judy Austin." Na him May say, "What? Yul Edochie and Judy Austin want to see me in my house?" He said, "Yes." Na him May take call his cousin brother. Say, "Where you dey?" That one come say, "I dey around." Say, "You can't believe it. If I tell you wetin dey happen now, you will not believe it." That thing I come say, "Ah, what is happening now?" Na him tell am say, "Yoyoyo and Judy Ekwensu the gold digger, they dey front of gate. They demand to see me." Na the cousin brother first laugh say, "Are you sure?" They say na Yoyoyo and Judy Ekwensu. Say, "Yes now. Yoyoyo and Judy Ekwensu said they want to see her. Make she come out." Na he come say, "Really?" He said, "Yes." He say, "Tell the security man to go tell them, make they wait for you, that you are coming." Na he tell the security man, "Yeah, tell them to wait. I am coming." My people, na the cousin brother suffer take his two friends join body. Enter road. Na they come. As they reach, they see Yoyoyo and Judy Ekwensu sit down for car. Now, make I tell you wetin carry Yoyoyo go. Yoyoyo wan go try the medicine wey native doctor give am. Native doctor tell am say, "This thing wey you put for mouth, as you tell security man say go call May, once you put this thing for your mouth, as the security man go go call May, na so May go take come out for inside house, come see you eyeball to eyeball. Two of una, the ritual will complete." So he was so, like, he dey so sure about the juju. Like, he mind tell am say this juju go work. Like, he know say e go work. He just, this thing is going to work. Na so he take go there. But the juju come fail am. Because the person wey they call na May. The person wey dey come out na May cousin brother. Oh, juju. Na May cousin brother na he come out. Na that one come. They come, as they stay for car, they come come down. 'Cause that one come dey wait for them, make they come down, go the front of gate before he go come down. They come come down, come go gate again. Say, "Ah, where madam now?" Na so the cousin brother pass their back, say, "See me, I am here. What do you guys want from me? Why una no wan leave me alone?" Na there the gbas gbos take start, my people. Na there gbas gbos start. Na EO tell am say, my friend, mind your business. I am not here for you. I came to see me, and me I will see. Tomorrow na court. No gree do meeting, no gree. We want to see him. My people, na there the quarrel within two gentlemen, na there the fight and gbas gbos take start. Na there they forgive each other woto woto. Una dey hear me so, my people? So na so the matter take happen inside Abule Egba. Na so police got it involved. May cannot take it anymore. She doesn't want to come out. She doesn't want to be involved. What she go do is to involve the policemen. Na so they take kpake Yo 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 and Judy Ekwensu. So the juju wey dey assure them so much, juju fail. Juju no work. So my people, share, like it and comment. And I will see you on my next video. Thank you and God bless. Bye.